Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík Epril 2017 buidbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Mondur uttore Ludaingottú yar agottú dóijjil de 11 zon manúic, héçe bútottu añctho zon baki accíl de híin ó wapes sóiyi salamot góror mazé aái faijjé. Rasidongor elaka Kiyandong Zediprangor mazé accíl de Ruáingar furana mosjidoré cóhid gorí felaibálla kucíc goijjíl Mogé. Bormar military general Min Aung Hlaing military dhailiyaré foóñiccé goi musáfer Osthéliyat. Arkanor mazé hár elakat asé de Ruáinga ókkol arekbar musibotor hóufor sámna gorér ehónor woktot. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Mondur uttore Ludaing hóde fara yíanottú yar agottú ekkán musibotor tole foriyaré 11 zon Ruáingaré Bormar gormene dóriyaré nigilgói, ziínoré kosúri sára elzam bicí dhoóñr dil, ziyánolla bout din foijjonto niyaic sára zindigi taráttu guzara gorá foijjíl. Yar agottú ekbaror mazé tin zon Ruáinga héttu algoiyaré nizor zomin farar mazé wapes accíl. Giyói de háilla thík 2 bazde tunor mazé dinor baki añctho zon accíl de híin ó wapes jisím loiyaré foóñiccé goi, jisímor bútore jan ó baki asé. Bon accíl de woktor hál haliyot Ruáinga ókkolé fusár goríbolla kucíc goijjé de woktot sirif sukór faní loiyaré juab diyé. Híya baade hítarar sáñte hondilla zulum ar hítara hon torika loiyaré aiccé de yían lajawab. Ziyán ek hotár mazé juab diyé de, sirif añárálla tuáñra dua goijjó, híya baade añára wapes aái faijjí, keéngorí aiccé de yían añára hoói nofaijjúm, héen hoiyaré. Aró juab diyé de, añára sirif jannát loiyaré wapes nizor góror mazé aái faijjí de, yían Allar añárar cúkuriya gorír. Híya baade añára ze musibotor mazé accílam, hé musibotottú hár uggúa Ruáingaré mehfúz rakók buli hoiyaré, niyaic loiyaré Ruáinga ókkolóre juab diyé. Aró juab diyé de, añárattú thiañ foicá hodún giyé keéngorí aiccé yían fusár loónottú aró endilla musibotor mazé honó Ruáinga noforíbolla ar ekzone arekzonoré nofélaibálla buliyaré hámica tuáñra kucíc goijjó buli hoiyaré juab diyé. Rasidongor elaka Kiyandong Zediprangor mazé ekkán bicí furana Islamor tarik, Ruáingar tarik mosjid accíl, híanoré yar agottú yó Bormar Buddhise ar Bormar gormene cóhid gorí felaibálla becá-becí kucíc ókkol goijjíl, yá baade yó nakam accíl. Giyói de háilla raitor 10:30 bazde tunor mazé ecáror nomás fori Ruáinga ókkol zaigói baade acanokot uggúa hóraf dhaáiye mosjid híanor bútore góli petrol dhári di zolai dibolla buliyaré kucíc goijjíl. Híya baade mosjidor bútore accíl de Kuran kitafor almari ókkol hótom ói giyé goi, nuksan ói giyé goi. Yá baade Ruáinga ókkolé dikí baade nifaibálla buliyaré óu zaiyé de woktor mazé acanokot Mog adde hókumot ekku fúañti aiyaré zetará Ruáinga ókkol mosjidor konfonor bútore góille hítararé baáttu geçoré thala mari di bon gorí felaiyé. Híya baade sóal juab goijjé becá-becí. Híya baade laásottú hodún Ruáinga ókkol éçe bútore bon accíl, baki 12 zon foijjonto sekkéŋot lizaiyaré sáik goríbar báhana di hítararé bon gorí raikkíl. Yá baade baki ziín geçor bútore accíl híinoré yó bon gorí raikkíl. Híya baade hítararé arek motto 8 baze binná házir ówa foribó héen hoiyaré eri dil. Híya baade yó mamela nófura, ehón Mogor torfóttu hoódde añára hámaha yíanor bodola loiyúm, ar añára honó dórai dito nuaiyí, añáráre bazaiyé. Yían hítarattú zubani hoówa foribó, híya baade hókumotottú 10 zon foijjonto maincóre dóriyaré sáza diya foribó, ziyól diya foribó, héen hoiyaré dhimán ókkol diyat ehóno asé. Ar hítarar fúañti fúañti hókumote yó hítara thairánsa, hítara ziyán hoór yían tuáñrattú mana foribó, héen hoiyaré Ruáinga ókkolóre honó bisar hísafe nogorér, mon zokká zendilla mone hoó héndilla ehón foijjonto hoóat asé hókumot adde Mog ókkolé. Yían tamám Ruáinga ókkolóre zanaiyé. Bormar military general Min Aung Hlaing military dhaái uggúa loiyaré Australiar mazé musáfer foóñiccé goi, zeçé Australiar gormene military loiyaré istekbal goríyaré ijjot ehteram goijjé. Híya baade hítarar moksod zahér goijjé de duiyán decór military dhaái ókkol afosor mazé muhábbot baçáibolla taallukat ibá goijjé dé hén hoiyaré hoiyé. Yá baade European Union loiyaré yó endilla yar age lóti ziín furana senior ókkol asé, hítarar woktór lótiyaré becá-becí bála taallukat European Union loi, Bormar military loi asé bóliyaré yiáno hoiyé. Yá baade muúmikká yó héndilla musáfer óibolla bóliyaré tomanna yá asé hoiyaré Bormar military dhaye hoiyé dé yián zana giyé. Arkanor hár Rohingya táke dé town ókkolor mazé arekbar ehón Rohingya ókkol musibotor hóf dekér bóliyaré hár elaka ókkolottú Rohingya ókkole zanar. Yá baade zendilla yar age lóti Rohingya ókkolottú dekíte dekíte ekkán tojruba ói giyé goi, ziyán Bormar governmente ar Buddhist ókkole Rohingya ókkolor sáñte zulum goríbar ekkán kanuni torika bana, ziyán ehónor woktót hás gorí Cokto Manfara, yá baade Mongdo, Busidong, Rasidong elaka inor mazé ekkán ekkán aijja 4-5 din foijjonto ódde gorí aiyér dé híinottú zahér bóliyaré Rohingya ókkole zanaiyé. Ar hás gorí zedún Rohingya ókkol duniyair mazé ojutot asé, beggúnoré duar dorhás goijjé dé, hás gorí ehón ze musibotor hóf hítara dekér híanottú basaibálla bóliyaré fottí ekzon Rohingyaré duar dorhás goijjé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró nene hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.